Selamat pagi kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Ini adalah laptop Aerogate 1 Malaysia, bosku. Jadi sekarang laptop ini saya akan install Windows 11. Dan ini adalah USB bootable Windows 11 yang saya sudah pun bypass. Laptop ini mempunyai 2 gig RAM dan 1.66 GHz single core Intel Atom. Jadi sekarang saya akan install Windows 11. Okey. Jadi pilih plus. Okey, sekarang dia sedang loading, kawan-kawan. Ini laptop sudah lama bos simpan, jadi saya cuba install Windows 11. Dia ada sedikit lambat untuk loading di setup, disebabkan laptop ini yang sebenarnya tidaklah support Windows 11. Laptop ini hanya boleh support sehingga Windows 10 saja. Dan ini adalah sebagai pembelajaran saja. Dan semoga perkongsian ini bermanfaat. Okey, kawan-kawan, dia sudah masuk di setup dia. Jadi tekan next, tekan install now. Jadi kena tunggu lagi. Okey, kawan-kawan, jadi sudah masuk di seperti ini ya. Jadi kita masukkan CD key dia. Jadi kita belilah di internet, pastikan yang original ya, key dia. Tetapi oleh kerana saya tidak mempunyai key, jadi saya pilih yang ni saja untuk testing. I don't have a product key. Ini kawan-kawan, ini saya pilih. Jadi akan keluar seperti ini. Tik ini, kemudian tekan next. Okey, di sini saya pilih yang ni ya, custom. Saya mau delete partition dan saya mau clean install Windows. Jadi untuk tidak membuang masa, saya tekan next saja. Tetapi sekiranya kita mau buat dua partition ataupun beberapa partition pun boleh. Dengan tekan new, kemudian kita masukkan beberapa size kemudian tekan apply. Tetapi saya tidak mau buat macam tu, saya mau buat satu partition saja, saya tekan next saja. Okey, macam inilah kawan-kawan. Sekarang dia sedang copy Windows file di hard disk laptop ini. Okey. Dan tunggu sampai selesai. Okey, sekarang dia restart ni, kawan-kawan. Macam inilah proses install Windows, kawan-kawan. Jadi kena bersabar saja sebab tidak berapa laju ni laptop, jadi dia ada lambat sikit. Nah, kan? Dua, nah, lari yang satu. Bet. Pigi ambil itu pengeremukan. Hai. Iya, jadi, ada begitu. Proses dia lama ya, kawan-kawan. Kena sabar menunggulah. Okey, akan keluar seperti ini. Jadi, tekan yang ni, I don't have internet. Continue with limited setup. Jadi, enter your name. Ini saya namakan iRocket. Password ni, kalau kita pasang password, kita type password saja di sini. Kita set password kita, tetapi kalau kita tidak pasang password, kita pilih next saja. Kemudian tunggu saja sampai dia selesai, kawan-kawan. Okey, kawan-kawan, sudah siap install ya. Jadi, ini belum ada driver. Di sini saya mengeluarkan ikon My Computer, User File, Network dengan control panel. Jadi sudah keluar ya. Jadi tinggal install driver lagi dan nanti saya akan menggunakan IObit Driver Booster. Nah, ini dia kawan-kawan. Prosesor dia 1.66 GHz dan RAM dia adalah 2 gig RAM. Okey, kawan-kawan, sekarang ni saya sedang update driver. Saya menggunakan Driver Booster. Ini adalah percuma ya. Dia punya key ni untuk activation dia ada juga di internet. Kita boleh cari di internet. Key giveaway untuk percubaan. Okey, kawan-kawan, sekarang dia sudah siap update ya. Jadi sekarang dia akan restart dengan sendiri untuk melengkapkan sistem update driver dia. Okey, kawan-kawan, sekarang sudah siap install driver dia ya. Ini lengkap sudah driver dia semua. Jadi komputer ni sesuai untuk menaip saja ya. Untuk browsing ni dia tidak berapa lancar lah, sebab komputer ni menggunakan hard disk drive, bukan SSD, dan RAM pun dia hanya boleh support 2 gig RAM sahaja maksimum dia. Jadi inilah kawan-kawan. Ini Windows 11 Pro. Dan ini untuk pembelajaran saja ya. Dan semoga perkongsian saya ini bermanfaat. Dan sekiranya ada kata-kata saya yang tidak tersusun, saya banyak-banyak minta maaf ya. Okey, untuk typing ini dia lancar saja. Jadi demikian dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Okey, salam hormat dari saya dan bye-bye.